Di sini cari nangka ini susah loh teman-teman. Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di sana. Ini hari ini perdana buat kita mempromokan lagi makanan Indonesia di sana ini teman-teman. Tapi aku nggak bisa masak banyak-banyak kali ini karena apa? Karena banyak pertimbangannya. Terus aku juga banyak stok di kulkas aku yang akan aku jual ini dulu gitu. Kalau udah habis yang di kulkas baru kita masak lagi. Tapi cuman hari ini aku cuma masak es teler ala-ala aku aja. Air putih ya, kita aduk-aduk dulu ya teman-teman. Habis itu tambah air ya teman-teman. Dan kasih santan ya, santannya 300 ml. Jangan lupa gula ya, kalau gulanya 4 sendok makan teman-teman. Nah, apinya kalau udah hidup teman-teman, kita aduk terus ya biar dia nggak menggumpal sampai dia mendidih. Oke teman-teman, udah mendidih. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat dingin ya. Kita merebus mutiara ya teman-teman. Ini mutiara ada 250 gram. Aku mau ngasih pewarna merah. Nah, ini akan kita masak 10 menit ya, karena mutiara aku tuh yang besar-besar teman-teman. Udah 10 menit teman-teman, lalu kita tutup ya. Habis itu kita diamin 30 menit, oke? Sekarang kita bikin cincaunya ya. Ini cincau ada 100 gram. Ini air mendidih ya teman-teman, ada 1 liter air. Sekarang kita bikin kremernya ya. 200 gram gula pasir. Susu kremernya 250 gram ya. 2 sendok tepung maizena. Kita aduk dulu ya. Kita masukin air 600 ml ya. Susu kental manis ya, kasih 3 sendok makan. Kompor aku kayak orang kentut ya teman-teman. Kita aduk terus ya teman-teman. Aku nggak tahu ya, pakai creamer ini enak nggak menurut selera orang di sini nanti. Nanti kita sama-sama lihat ya. Masih laku nggak sih teman-teman makanan aku nanti? Soal banyak yang dagang di sana sekarang. Udah mendidih teman-teman. Kita matiin api ya. Udah dingin teman-teman, kita potong dia ya. Tapi ini potongannya potong dadu doang teman-teman aku pakai.
Yuhu. Ayo teman-teman, sekarang kita mulai bereaksi di sini ya, mempromosikan makanan Indonesia. Bismillah. Wah, ini creamy-nya teman-teman. Tutup dulu ya. Kita udah siapin ayam goreng tepung. Ada bakso goreng. Bakso bakar juga nanti teman-teman. Kita taruh sini dulu ya. Lihat. Udah standby kan. Hampir jatuh. Masih rezeki kan? Bengkok kuncinya teman-teman. Semelah? Udah bingung dia cara menyetirnya teman-teman. Ya udah, titit. Kita datang lagi. Sekarang kita mau jalan teman-teman buat mencari rezeki. Ini pertama kali atau perdana di sana kita dagang lagi sejak kita pergi ke Indonesia. Ini pertama kalinya teman-teman. Yuk, jalan yuk. Poci, semangat. Semangat. Langitnya biru di sini teman-teman, lihat. Oh, kita cari tempat lain ya. Oh, aku pengen nangis. Lihat tempat aku teman-teman. Enggak ada lagi. Di sini aja Poci. Bismillah. Lariskan ya Allah. Bismillah. Selamat datang Fotak Santi di China. Geng. Semangat mencari rezeki lagi ya teman-teman. Nipis. Bismillah. Kita ambil tepung kering ya. Kita mau menggoreng ayam tepung. Ini adonan basah ya. 咱们现在我们的炒河粉涨价了，10元一份，不要再送我们便宜了。今天还有那个炸鸡腿6块钱一个，然后有烤鸡腿串2元一串，还有椰子奶茶5元一杯。 Semoga laris manis ya teman-teman. Ini perdana ini. Masih kenal nggak orang mama makanan aku? Harus semangat aku ini. Kita membakar bakso karena tempat aku penuh teman-teman. Hari pertama aku gas semuanya karena ada stok banyak kan, jadinya pada nanti mubazir gimana. Sate 2000. Nah, dibakar dulu sebelum ada orangnya ya.
Nanti kalau enggak, kalau ada orang teman-teman aku bakar, aku bisa keteteran. Ayo, ayo ke sini yuk, makan sate. Bakso bakar ini teman-teman, bakso bakar Lilit. Lo ba. Hey. 你这个菜怎么没有？两块一个。你给我拿两串尝尝。包吃包吃，不给钱。嗯，好吃。好吃你给钱啊，多一点放，送给我。怎么烤糊了，老板？因为你喜欢苦嘛，然后我给你苦的。这是印度尼西亚做法吗？就糊的。是我小法，不是印度尼西亚。尝一尝。嗯。好吃吗？也好吃。 印度尼西亚小吃，果然好吃。好，给你给我钱啊！我走了，老板。啊？过来了。那你的什么？鸡腿。有吗？有这个。我不，你不吃啊？那一个，我不吃。这一个鸡腿我一个。好。这花它是不是？来，八个吧。来八个。然后这个来一个。小花瓣有吗？ 有，有。10加6加6加8加9。36。36。你好。印度尼西亚小吃，这是印度尼西亚的特色，烤那个鸡腿，炸那个鸡腿，它这个味道不一样，跟我们中国有点不一样。 哎，那炒个粉，这个是个印度下的那个椰子奶，应该是椰子。再炒那个什么？炒个粉。这个好。嗯。这是印度尼西亚的做法。尝一尝吧。来一份尝。好。谢谢。这个十分钱。来一份。好。 你等我回来拿，好。这个怎么的？这个2块钱一串。这是印度尼西亚很有名的一个小吃，叫那个什么？巴克索巴克。巴克索巴克。尝一尝一个，大哥姐。 没事，尝尝一个。我可以你尝。椰子奶茶，里面是椰子，还有椰子果冻，还有奶茶。没事，好吃你买不？没关系，我们就想宣传一下印度尼西亚美食。尝尝一个。好吃的没有，不好吃，不要买。你是说所有人都吃？不好吃，你有该说给我。 尝过我的果了，好嘞。嗯，炒一个粉，然后再来个这个吗？15一个。要辣椒啊？啊，有。大辣吗？少放。正常放。你好。嗯，来了。我要鸡腿。鸡腿，几个？给我来5个鸡腿。 好。鸡腿几个？给我来5个鸡腿。好。有，我没有茶。我要一个河粉。行。你鸡腿大要几个？两个，要6个是吧？5个。一个带。我来。你放我吧，姐。 嗯，20块钱，20块钱，然后两个鸡腿，等一会儿啊。等一会儿要不要？大约是多少分吗？伯爵？对，6个了。有，好嘞，2个啊。你是3个鸡腿，然后2个粉，2个奶茶。
更是涨价，我这裙面做了啊，看到了哈，有没有价裙？啊，价裙啊，你这裙面做，你看到时候看下裙面就好。这个是你们的啊，还有彩色耳环，你那个十个，十个块。自由来车。你好。要什么？这牛肉好吃，一闻一下就扎进去了，特别香。来，什么哥？什么？来，好。看一看一下。昨天五个几个的？来五个这个。好。还不够。不够啊。刚回来，然后一个月了，都一个月了。Teman-teman, semua diborong orang, tahu nggak? Kebetulan aku sendiri kerja kan, jadinya aku nggak bisa ngomong sama kalian dulu ya. Lai lah. Yo, ni lihat apa benda? Di Cheshire Town ada, ada berapa?四个鸡腿，好，稍等啊，我注意一下啊。你着急吗？啊？忙不过来了，我那放放大块儿。怎么了，嫂子？啊？怎么了？都正常，嗯啊。怎么了？你懂不懂什么意思？都这样。怎么了？嗯，你随机说话都不对。来五个哈，等我马上给你烤。稍等，阿哥。十分钟、哦，啊？什么？十五分钟吧。十五分钟吧，我还把这里没数，你知道吗？烤好炸好炸透了。啊。你着急吗？着急吗？好。不然溜一下吧，等一下过来。多少钱？几个？上四个四个腿儿。十个腿儿Aku pikir nggak ada orang yang mau belanja, teman-teman. Harus cari lagi gitu kan, memperkenalkan lagi. Tahu-taunya, alhamdulillah diserbu aku. Di sini cari nangka ini susah loh, teman-teman. Ah? Ini apa? Ini apa? Ini apa?来一会儿啊，来，要一会儿啊，好嘞。六个啊，我送给他，我啊，因为灯啊，不好意思啊。反正他们玩一个多月，对。等一下啊，有。立马是不是？可以。谢谢啊！那么客气干什么？我谢你这是。藏一个吗？
有四个。什么东西？我让你上厕所。开始吧，我放个汽水啊。都讲着，我还得转一下。你累的啊？这汽水擦好了吗？好的，没问题。五个。那个，等会儿啊，马上好。我也弄不起来。啊？我买的今天那家，那是串儿啊。对。串儿怎么做的？鸡。烤鸡腿串。这也是。对。肉啊，鸡肉，鸡腿肉。我弄两个这个，弄个腿。两个这个，来一个腿。好，等会儿啊。啊。5个。谢谢啊，拜拜。两个这个，哎，一个鸡腿，嗯，是吧？这得看能烤的，就是用。多少是白的啊？对。我想尝奶茶一下，你要吗？你过来，我给你一点。你要不要冰啊？要。你不是伤过痛吗？快点吧，下雨了，好了。没关系，东西没有了。嗯。走，我们外面。你们那不都行吗？啊，我行。哎呀，nyantai kita dulu ya teman-teman, karena lagi sepi. Aku goreng ayam juga sih.Ayo teman-teman, jangan sampai gosong ayam aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tadinya aku mau bikin apa? Esteller Sultan, tapi buah-buahannya aku cari di sini nggak ada teman-teman. Wah. Hey, ini Lala. Siapa? Tini, ada yang mau aku tanya apa? Aku mau tanya. Nih. Wah, hey.你怎么了？连了有半，然后我弄一下。哦，想吃什么？你看看阿姨呢？哎呀，她不好意思啊。想吃什么？马路的。吃什么？想吃什么？这里脑袋怎么了？谁咬的？叫蚊子咬了。哦，蚊子亲你了是不是？蚊子亲了。你太像了，再说。你好。你要什么？是这个。鸡腿。两个。好。然后，这什么？这个烤鸡腿串。Bakso bakar。Bakso bakar 名字。印度尼西亚的一种烤串。好吃吗？好吃，你尝尝一个。你尝一个。这有两个，你看两个。哎，还有什么好吃的？还有那个炒河粉。炒河粉。河粉我不太喜欢吃。还有那个椰子奶茶。椰子奶茶也是好喝的。我们刚才吃你后面的。想下雨了，谢谢啊。ini teman-teman ayam gorengnya nggak semua aku jual karena anak aku belum makan. Tadi Hanci datang, aku nggak kasih karena aku lagi sibuk tadi. Jadi disisain jangan dia ngambek nanti kan. Oke.
Yang lainnya boleh dia enggak dikasih, tapi ini jangan sampai enggak dikasih nanti ngambek. Ah, ini cinta sama siapa? Saya Cika. Cika? Ika? Hale. Cicua. Yo，啊，你想要水呀？啊，哥，这个，这是妈妈的。你看看。 好喝啊！好喝。嗯，你送饭呀？哎，那不干。有我。嗯。还有点麻烦，俺们阿姨在这呢。嗯。少个喝粉。少个粉，几个？一个一份，再来一个。好，是这个。啊，好嘞。我刚给他好几斤。干活了还是？ 哎，这些东西很多东西都是组装的，吓死我了！往那里边，没有开，我说你要不要跟着那边看看？你好。给我来一个炒河粉。炒河粉好，有辣吗？ 十块钱，今天涨价，我们来。涨价。像不像给刘铁群？像。最近这里吃什么？吃别的小吃吗？没有。没有。就在这边等。哈哈哈哈哈。谢谢你了。等你的炒河粉。好，我就给你啊。Hello。Hello。 我看你忙了，是不是？看现在都不是。那个椰奶，什么都。啊，有那边。还有那个。有几个？一份儿。啊。刚才还有姐姐买那什么东西。 那个人椰子奶茶，Estelle，那个六块钱，那挺好喝的。我就剩五块钱了。你就剩五块钱啊？你想喝啊？好，阿姨给你啊。谢谢阿姨。嗯，好，稍等啊。像刘铁群。像刘铁群。你说这话感觉可怜，我也想送他一杯。对呀，好，阿姨给你吃啊。到这里吃吗？哦。好，抱歉送，我去给他。 好，谢谢。怎么样，好不好喝？好喝。这是印度尼西亚的椰子奶茶，是不是奶香味特别足？嗯。Karena sibuk ya, kotor meja aku teman-teman gara-gara aku sendiri. 你好。哎呀，什么？哎呀，什么？好像就剩炒河粉，就那个椰子奶茶，是不是？还有这个炒河粉。 什么东西？嗯，这个。这个六块钱。啊，那个这个。那个六块少。啊。鸡腿六块。这我眼睛看鸡腿，可是六五块钱，要吗？要那个吗？嗯。炒河粉好吃是吧？来个炒河粉。炒河粉多少钱？10块钱。行。炒河粉。味的。你好。你好，姐姐。美女。 有炒河粉，还有那个椰子奶茶，因为就剩这两样。还有那个鸡腿，还有一个。还有这个串，看有没有想吃的。来个串啊，来几个，2块钱一串的。来两个。哪个？什么？5块钱一串。这个东西啊。5块钱。5块。 还有别的吗？没有。嗯，有巧克力粉。
印度尼西亚炒河粉，还有那个椰子奶茶，多少钱？椰子奶茶5块，炒河粉10块，还有那个鸡腿6块钱一个。来炒河粉，来炒河粉。炒河粉。多少了？多少？稍等啊，我走。你吃炒河粉，这个2个，这个要1个，是鸡。你好，还有吗？什么？炒河粉。有。给我来一份呗。来一份啊？要辣吗？要。OK。多切一份。10块。好。给你谢谢。好嘞。你好，嗨。又来了，下午好。来了。好呀。还有什么？有炒河粉。还有一个鸡腿肉，给我来个河粉，炒河粉。河粉几个？要辣吗？微辣就可以了。微辣。美女，刚才大辣是微辣的。嗯，大辣吧。好。你好。什么事？河粉，还有还剩一个大鸡腿了。还有这个有什么？那个是椰子奶茶。奶茶。你给我来一份那个炒河粉，炒河粉，稍微等啊。10块钱，十块钱，可以送一下。可以送一下。嗯，好。行。给我来一份，尝尝这个炒河粉。好，稍等啊哥。分开啊。还有一个啊。有一个。是不是辣的？对，一样的，不是？嗯，美女有大辣的。但是大辣给它带出去炒一下。对。啊，这个是你的。谢谢。不用谢，谢谢啊，拜拜。sisa sedikit teman-teman, nggak nyampe 1 porsi, yaudah kasih ke suami aku. Pada aku masak nanti. Ni hao, xiao mei ni. 还剩一个鸡腿。剩一个吗？啊？啊？哪个？椰子奶茶。椰子奶茶。菠萝蜜没有是吗？嗯。来。这个。好。十一。那个5块钱，鸡腿6块钱。那黄黄的是什么？菠萝蜜。大姐。有小袋吗？有，没有小，负担不小，是不是？没有小的，再小到不了。放一起啊。OK, kita balik teman-teman, sisanya kasih ke orang rumah aku. Lama pak. Hari ini pertama kali ya jualan ya. Panas aku. Hari ini. Alhamdulillah ya, kita diserbu orang tadi. Enggak bisa liatin ke teman-teman satu-satu orang memakannya atau membelinya gitu. Karena orang jang, sama suara serbu gimana ngomongnya bahasa sana? Cao men jifang. Betul. Serbu bahasa Indonesia, China-nya gimana lo kuang? Ada banyak orang yang mau beli. Tengah jangkau, kau mau beli. Si... 老客户比较多啊，今天都是群里面，有4个人都不是新人啊，很多就是他们讲怎么是，就是这么多天没吃到了，还不习惯，找我们啊，找后面。他都这样说吧。Kalau nggak makan ya rasanya ada yang kurang katanya. Iya, memang kayak gitu teman-teman. Makanan Indonesia ya, kalau nggak makan ya rasanya rindu gitu.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 tambah nih penghasilan di HP 287. Berarti? Berarti ini 12, 400-an. 400 yuan. 400 yuan semuanya.你多了是不是？妈祖也好，那涨价了呀！aku hari ini teman-teman sejak balik Indonesia aku udah ngomong sama suami aku kemarin kan pulang ke sana aku jualan aku harus dinaikin sedikit harganya kataku jadi kayak kue tiao aku 10 yuan sekarang seporsinya kayak daging ayam aku tetap 6 yuan satu bijinya kalau ini 2 yuan aku beli tadi aku jual teman-teman karena apa? Karena stok aku di kulkas masih banyak. Aku mau ngabisin barang-barang itu dulu buat dijual dulu. Nanti baru bikin yang baru gitu. Takutnya nanti keluar rasa ya. Jadi nggak bagus buat kesehatan kita makan. Makanya, cincian cincian ni metong sih sama yang. Jaga diri tau nggak? Biar kita udah lama yang nggak keluar ya. Nggak ada orang beli tau. 我说实话啊，你给价能不能给统一点？你六块钱又十块钱又两块钱的。我特别是我们盒饭涨价了啊，我感觉不好算账了。我们belajar，对不对，老公？belajar，我得拿计算器算。本地人给他包了梦，记住呀。Iya, karena apa teman-teman ini hari pertama juga aku masak nggak banyak juga, cuman barang-barang kulkas mau aku habisin dulu. Tapi alhamdulillah ya. Tapi tunggu, aku tadi masuk ke sana ya, nyampe di sana karena posisi kita udah bertukar ya teman-teman. Tukar posisi aku pikir gak ada orang yang tahu sama kami lagi. Tahu-tahu sekali datang, penuh, banyak orang tadi. Di situ habisnya makanan aku tahu. Belinya bukan satu-satu loh kok, 6, 5, berapa? Tuh so keren meme itu sih kan, liu ke ciru. Liu ke ciru, wu ke ciru. Jadi cepet habisnya gitu, nggak banyak orang jadinya. Karena enak teman-teman, mereka udah lama nggak makan ya, jadi sekali. Ini ya, jual itu yang cuci sih yang berwarna. Lama habis nggak ya? Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum, bye bye. Semangat terus ya semuanya buat teman-teman. Makasih. Okay.